Op enger Pressekonferenz mam Thema Drogebekämpfung huet de Gesondheetsminister nach emol verdäitlecht, datt de Kampf géint d'Fëmmen zu Lëtzebuerg nach ëmmer aktuell ass. De Mars Di Bartolomeo huet fir déi nächste Legislaturperiod ganz kloer decidéiert, datt Net-Fëmmerte besser solle virum geféierlechen Damp geschützt ginn. Dowéinst ass dann och geplangt, d'Fëmmverbuet, dat bis ewell nëmmen an de Restauranten ugewannt ginn ass, och an de Caféen an Discoen ëmzesetzen. D'Zuel vun Drogekonsumenten zu Lëtzebuerg ass zanter 2003 liicht zeréckgaang an de Kampf géint d'Droge soll weider gefouert a verstäerkt ginn. Virun allem soll de liichten Drogen de Kampf ugesot ginn. Laut enger Etüd vum Centre de recherche publique de la santé weise ronn 0,76 Prozent vun der Bevëlkerung am Joer 2007 e problemateschen Drogekonsum op. Am Joer 2003 waren et nach 0,84 Prozent. Engem Bericht vum hollänneschen Institut Trimbos no huet Lëtzebuerg insgesamt 82 Prozent vun de 56 Projeten, déi um Niveau vum Drogenaktiounsplang virgesi waren, ëmgesat. Zu Lëtzebuerg ass eng nei Liewelsmëttelinspektioun an d'Liewe geruff ginn. D'OSCA ass an Zukunft dofir zoustänneg, alles a Saachen Iessen ze préiwen. Net zulescht wéinst all de Skandaler vu BSE, Dioxin oder verfaultem Fleesch an Europa. D'Büroe vum Organisme pour la sécurité et la qualité de la chaîne alimentaire, kuerz OSCA, sinn e Méinden an der Avenue Victor Hugo ageweit ginn.